Timor-Leste seidauk implementa programa Codex ba ai-han seguru, maski sai ona membru ba Codex. Koordenadór Focal Point Codex, Ministériu Saúde, Nilton da Cruz hateten, durante ne'e Timor-Leste dependénsia de'it ba produtu ka hahán importasaun, maibé seidauk iha parte relevante ruma atu kontrola hahán importasaun sira-ne'e. Tanba ne'e Nilton konsidera Timor-Leste seidauk implementa programa Codex ba ai-han seguru, maske sai ona membru Codex. Ne'ebé mak tanba mós iha planu Codex Trust Fund nian atu bele halo mós formasaun ba ita-nian pesoál sira ne'ebé mak tama iha sekretariadu Codex nian iha Timor atu nune'e bele halo formasaun ba iha ita-nian staff sira ne'ebé mak dedika an ba iha servisu Codex nian, iha sei halo formasaun mós ba iha nasaun ne'ebé mak besik liu, atu bele hatene di'ak liután oinsá mak saida mak servisu Codex nian, no mós atividade Codex ne'ebé mak nasaun sira ne'ebé mak sai membru kleur ona, durante sira halo liuliu kona-ba oinsá atu ba bele aplika padraun no mós standar internasionál Codex nian ba iha sira-nia nasaun. Tanba ida-ne'e ita sei presiza iha treinamentu, tanba ita sai membru foun, iha buat barak ne'ebé ita sei aprende, tenke aprende, bainhira atu bele estabelese standar ida ba ai-han, la'ós de'it ai-han, maibé produtu sira ne'ebé mak ema sei bele konsume, tanba ita hatene katak Timor ita-nia nasaun nu'udar nasaun ne'ebé mak importa hahán ka produtus ba atu konsumu nian ne'e barak liu duké sasán sira ne'ebé mak ita bele esporta. Ne'e atu haree kona-ba produtu ai-han nian, só Laboratóriu Nasionál mak sei iha, sira agora iha ona fasilidade atu bele detekta liuliu iha diresaun ne'ebé mak bolu diresaun toksikolojia, ne'ebé mak haree liu kona-ba produtu sira ne'ebé mak liuliu produtu ai-han nian. Agora, hanesan mós, ida-ne'e mós la'ós de'it servisu mesak Ministériu Saúde nian, liuliu LABNAS nian, Laboratóriu Nasionál nian de'it, maibé iha mós servisu kolaborasaun intersetoriál ne'ebé mak ita hetan apoiu mós husi AIFAESA, sira mós iha esperiénsia barak liuliu kona-ba oinsá atu halo inspesaun ba iha produtu ai-han ne'ebé mak ita konsumu, liuliu ita prodús iha ita nasaun laran, hanesan iha, hahán sira ne'ebé mak iha restaurante. Timor-Leste sai membru Codex Alimentarius iha tinan 2018 hamutuk nasaun 188. Codex hanesan kolesaun ba padraun kódigu prátika ne'ebé aseitavel mundiál ba produsaun seguransa alimentár. Lamberto da Silva, Santina de Jesus, GMN.